Srdačno vas pozdravljam u ime Zadarske biskupije, organizatora večerašnje tribine, koju će voditi i u kojoj će nam svoje izlaganje iznijeti profesor dr. znanosti Matko Marušić. Dozvolite mi da vam nekoliko crtica iz njegova života, da znamo tko sjedi pred nama i da čovjeka eventualno koji niste čuli, niste imali prigode slušati, bolje upoznati. Profesor Marušić rođen je 46. godine u Splitu, oženjen je, otac troje djece, diplomirao je na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu od 65. do 70. Od 71. asistent na Zavodu za fiziologiju, doktorat znanosti postigao je 1976. Postdoktorsko usavršavanje od 76. do 78. na Nacionalnom institutu Oak Ridge u Tennessee u Sjedinjenim Američkim Državama. Na Medicinskom fakultetu u Zagrebu 1977. docent, 1980. izvanredne, 1986. redovni, a od 1997. redovni profesor u trajnom zvanju. Od studenoga 2008. zaposlen je pri Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu. Istraživao u mnogim područjima, osobito imunologije tumora, imunogenetike, presađivanja koštane srži, kliničke imunologije, filozofije znanosti i medicinske izobrazbe. Objavio je 156 radova u časopisima citiranim u Current Contents, 35 radova u drugim indeksiranim časopisima, 72 ostala članka i 42 udžbenika ili poglavlja o udžbenicima. Od 1991. citiran je 693 puta u citatnoj bazi Web of Knowledge. Voditelj znanstvenog projekta Utjecaj medicinskog časopisa na Hrvatsku medicinsku zajednicu i koordinator znanstvenog programa pri Ministarstvu znanosti Republike Hrvatske. Koncipirao i uveo poslijediplomski predmet imunološko prepoznavanje, dodiplomski izborni predmet transplantacijska reakcija i dodiplomski redovni predmet uvod u znanstveni rad u medicini. Vodio je 22 diplomska rada, 9 magistarskih radova i 8 doktorata. Za svoje djelovanje na znanstvenom polju 1969. je dobio rektorovu nagradu za najboljeg studenta, 70. nagradu iseljenika Jure Banovića za siromašnog dobrog studenta. 1976. Fulbright Hays putna stipendija, 81. stipendija za gosta istraživača Max Planck instituta u Tübingenu u Njemačkoj, 94. nagrada Hrvatskog vijeća Europskog pokreta za promidžbu Hrvatske u svijetu, 98. nagrada Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i Zagrebačkog velesajma Josip Juraj Strossmayer za znanstveno djelo patofiziologija, 99. godišnja državna nagrada za znanost za znanstveno otkriće da je prsna žlijezda aktivna tijekom cijeloga života. 2000. odlikovanje predsjednika Republike redom Danice Hrvatske s likom Ruđera Boškovića za znanstveni rad, 2005. državna nagrada za popularizaciju i promidžbu znanosti te nekoliko književnih nagrada. 82. godine nakon izbora za prodekana područnih studija medicine u Osijeku i Splitu Medicinskog fakulteta u Zagrebu, protivnici studija politički su mu onemogućili obnašanje funkcije. Nakon volonterskog rada za te studije od 1990. do 1994. ponovno je biran na istu funkciju. Koncipirao je program i prostore za rad Medicinskog fakulteta u Osijeku, Medicinskom fakultetu u Splitu osigurao zgrade na Križinama i koncipirao šestogodišnji plan i program medicinskog studija samostalnog fakulteta. Taj je program konačno modificiran, prihvaćen na svim medicinskim fakultetima u Hrvatskoj te u Mostaru. U razdoblju od 86. do 96. vodio je laboratorij za kliničko-laboratorijsku dijagnostičku imunologiju u KBC u Zagreb Rebro. Obrazovao je više od 50 mladih znanstvenika. Godine 90. osnovao i od tada vodi časopis Croatian Medical Journal, koji je 1997. uvršten u Medline. 1998. u Current Contents, a 2007. postigao je čimbenik odjeka 1,2. Hrvatskim ratnim liječnicima pomogao pri objavljivanju 132 rada u svjetskim i 127 radova u domaćim časopisima. Pribavio je dvogodišnje stipendije u Njemačkoj i Sjedinjenim Američkim Državama za 121 mladog hrvatskog znanstvenika, te mnogima od njih omogućio povratak u Hrvatsku. Na polju društvenog rada sudjelovao je u brojnim akcijama tijekom Domovinskog rata od 1991. do 1995. i u širenju istine u Hrvatskoj.
Jedan je od osnivača i voditelja akcije Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Objavio više pripovjedaka, rasprava, edukacijskih i polemičnih tekstova, 3 zbirke priča za djecu, knjigu eseja i humorističnu knjigu Medicina iznutra. Evo, to je čovjek koji stoji pred nama, vjerujem, vrlo zanimljiva, dinamična i elokventna osoba. Hvala vam lijepa. Je li ovo uključeno? Nije? Hvala vam lijepa. Drago je biti u Zadru. Dobro večer. Jako se radosno osjećano, jako svečano, ali kako je velečasni Zdenko čita povure stare podatke, tu su se broje svi povećali sa interneta, a ne mogu sve prepričavati, ali evo recimo pročitam jednu transplantaciju koštane srže u Emru, jel tako? To je jedan Zadranin, Boris Labar, moj veliki prijatelj, mi smo zapravo pobratili. Me nagovorio da dođem gore jer da ne može napraviti transplantaciju koštane srže bez dobrog laboratorija za imunologiju. Ja sam gore 10 godina radio i između ostalog na to sam vrlo ponosan. Međutim, taj Boris Labar je Zadar i uvijek je bila meni mladom Zadarinu pokretu u jedan brzinu, veli, takve stvari. Tako da imam puno razloga. Pozdravim moje prijatelje Marka Mustača i kompaniju, svašta sam radio u radu dobre stvari. I ja sam nisam pametan kako ćemo držati predavanje i ne možete imati u mene puno povjerenja. Ja se zacenim, da se kaže zacenim. I onda držim predavanje, pričam svašta i izgleda neozbiljno, to je vrlo ozbiljno. To je strašno ozbiljno i časna riječ, sve je istina. Tako mi Bog pomogu. A činit ćemo se da nije. To je jedno. Drugo, nažalost, ja imam malo previše tih dijapozitiva, pa ću kroz njih proći brzo. Ako bude koga nešto zanimalo, neka prekine to, mi smo prijatelji, ja ću vrlo prijateljski predavati, čak ću se i zafrkavati, ali ponavljam, nije to zafrkacija. To je smrtno, ozbiljno. I to je, moje predavanje se vodilo, kad kažem smrtno ozbiljno, da je jedan vrlo važan dan, to je današnji dan, kad je postignuta velika pobjeda. Ne samo hrvatskog naroda, nego svih ljudi na svijetu, ne katolika, sviju. Ovo što se danas dogodilo u Hrvatskoj, braća i sestre, držat ćemo krvlju, zubima i noktima i nećemo dati presudu Ustavnog suda i moramo spasiti ne samo naš narod, nego cijelu Europu. Samo Hrvati mogu spasiti Europu ili pa sam vam rekao da ću se kao Ford zafrkavati, a da govorim smrtno ozbiljne stvari. Ako Hrvati uspiju Bog blagoslovio, Bog blagoslovio kroz ovo nadbiskupe što ću pričati, najviše Zdenka. Onda ćemo mi pokazati u Europi da se to može. Malo ću govoriti o današnjoj presudi, tako da će predavanje tada pomoći, pa nisam siguran. Ova presuda je, dakle, danas se dogodila i ona je strašno važna zbog sljedećeg razloga. Zdenac, vi bi mogli podijeliti čast na riječ, ne strpljiv sam ove papire. Ja sam da napisao jedan papir koji je dosta primitivan, Zdenko je napravio odlično. Ali to je važan papir, čuvajte ga. Jer mi nismo dužni pred Europom, ja sam veliki eurofil, to je drugo priznanje Hrvatske u povijesti. Prvo je bilo 1992. 3. siječnja. Mi nismo dužni napraviti ono što Jovanović i drugi hoće. Što se tiče Europe. Što se tiče Europe, mi smo napravili što smo trebali napraviti. A to je da donesemo zakon o sprečavanju diskriminacije. Međutim, sprečavanje diskriminacije ne znači brak homoseksualaca. To nama ovisi. Strašne su to vijesti da su dvije fantastične katoličke zemlje, Španjolska i Francuska, donijeli taj zakon da je navodno nadzorna Engleska. Ubiću se. Hrvatska to ne mora donijeti. I ako mi ne donesemo, mi ćemo spasiti Europu. Upamtite. Sa ovom presudom imamo uporište da se branimo do zadnje kapi krvi i ne radi se o mržnji. Šta ću ja vama, katolicima, govoriti, svećenici, to je nadbiskup. Govoriti o toleranciji, o ljubavi prema bližnjemu, o ljubavi prema bolesniku svake vrste, o ljubavi prema neprijatelju. To nas Isus učio, tako? Ljubi neprijatelja svoga blagova, da sada ne govorimo. Međutim, ne radi se o tome. Ne radi se uopće niti o spolnom odgoju. Slušate li? Ne radi se o spolnom odgoju. Radi se o totalnom uništenju, to se zove paradigma stručno, o totalnom udaru na civilizaciju zapadnu. Dve zemlje imaju svi Hrvati. Poslije ćemo otkriti da je to od Engelsa. Ne radi se o tome šta će djeca učiti u školu, će li se valjati, dodirivati pa napisati domaću zadaću kako se osjećali.
Radi se o tome da se ukinu spol, da se ukinu pojmovi oca i majke. O tome se radi i to nije protiv Hrvata, to je protiv cijeloga svijeta. Moje predavanje će vas samo nešto malo informirati, imat ćete ga, kako se zove, na raspolaganju i nemojte vi to ni učiti, to je komplicirano i teško, šta će vam to. Ali upamtite te riječi. O nama ovisi naš život. Nije istina. Nemojte progutati prevaru medija i vlade da se to mora. To se ne mora. Mora se poštovati ljude, ponavljam. Mora se voljeti različitost. Pa to je Isus učio. Teorija ljudskih prava, što cijeli svijet ovdje govori, pa to je jeftini, pojednostavljeni digest Kristova učenja. Nema to ništa novo. I dobro je da je to tako, to je Kristovo učenje. I dobro je da je ono sekularno, tako da uče i drugi koji nisu. Ali oni su napravili od toga novu religiju da bi mogli negirati našu. Pa nek oni negiraju našu religiju. Ali ne mogu nas prevariti. Mi smo dobri ljudi. Mi volimo sve ljude, mi volimo homoseksualce, ja to izjavljujem. Ali to ne znači da oni mogu uništiti moja ljudska prava. Svaki ima ljudska prava. Ja imam ljudska prava. Mogu biti najgori razbojnik, najgori propolica. Ja imam ljudska prava kao što uče i oni i Krist. A neće se pozivati Krista. U ovoj svetoj kući ja ću večeras govoriti kao bezvjerac. Pa prostit ćete. Žena mi je rekla da ne zaslužim više od 400 godina čistilišta. Ja sam večeras predavanje. Uvažene cijene Franjevačke obitelji Mandić, Dominika Mandića. Jako je ona, kako bi rekao, stroga. Stroga kaže, pazi šta govoriš, i mnogo. Ja ovo što ne govorim. Slušajte ovo. 400 godina čistilišta nije tako strašno u odnosu na vječno, mislim. Ja ću večeras na tome Zdekona govoriti. Zanimljiva osoba taj Zdekon. Da se naprije ovdje iznijeli smo nekoliko medova svaka čast. Doduše stari su podaci. Da ste gledali na stranicama moje stranke, neću reći koja je, da sam ispredila ovo, vidjeli biste bolje podatke, puno više alfalije. I taj Zdekon je nešto važno rekao, da ću se toga držati. Jer nas dva se poštujemo, radimo se kao da s njega ne bojim, tako. On je mene kada ja govorim kao znanstvenik. Da govorim pretržno teoriju evolucije, ja ću tako govoriti. To je bio samo jedan uvod, vrlo važan uvod, da shvatite gdje je vaša pozicija, gospodo zabrani, dobri Hrvati, pravi katolici, ali možete i biti Srbi, muslimani, ateisti, što god što. Ne radi se o vjeri, ljudi moji. I tu je crkva ušla u ofsajd, pa ofsajd zamka. Znaš šta je ofsajd zamka, pa oni istrče, jel? Postoje. Naša crkva katolička u svom poštenju, svojoj naivnosti, ostala u ofsajdu, tako da ona bude napadnuta kao crkva od komunističke vlasti. I zato sam ja izašao u Splitu. Ja i žena mi hrabrila da ta moja izađe. Pa kada uhitit će me, dobro ćete se riješiti, ono će se braniti, to je vrlo začisto. I ja sam držao ovo predavanje kao znanstvenik. Moram vam također priznati da ja uopće nisam neki stručnjak za ovo. Kao malo bolje pogledaš, nisam stručnjak ni za što. Svašta znam, ali slabo. Stručnjak, to je velika riječ. Bio sam nekad za imunologiju, nisam više. Međutim, ja sam znao za ovo, ja sam bavim međunarodnom Tuđmanovim učvršćivanjem međunarodnog položaja Hrvatske. To je moj vojni program. Ajde, Zdenac, prijatelju moj. Bio sam na već nekako sam zove Zdenac. Vrati na prvi. I ja sam to načuo, ali nema vremena, sve imam puno posla svoga, mušta, života, djece, žene. I onda sam to malo podcjenjivao. I onda su došli vrlo blizu meni. Kad biste gledali prave datume, to je 72. To su davni datumi kad se to dogodilo u Amerikama. I u Pekingu, to je neka strašno važna od Ujedinjenih naroda sjednica. Ali ne mogu to sad pričati. Međutim, onda smo i došli u moj dom. I znaš kakvi su Hrvati, on se probili tek kad mu dođe udro. A već kasno ne osvojili pol sela. I tako i je. I onda sam se najidio. Ta je prava riječ, najidit se, ne smije reći da sam se najudio. Jer di ste meni došli? Ja cijeli svoj život, ali sam došao iz dna društva. Moji roditelji nisu išli nikad u školu. Tata mi je bio korpar u Češkoj, mama čuvala ovce. U Srbiji smo se rušili, oni su se rušili, u Splitu nije baš srušili, kada je brutali na Bogu. I ja sam svoj život čuvao i spasio učenjem. Učenjem neki švercaju, neki kralju, neki emigriraju. Ja sam učio sam. Da ne bude sirotinja, da me ne preziru. I dobro sam učio. Piše mi, malo je tamo. Stari kadave. I onda sam naučio, imao sam dobre učitelje, volio sam učitelje. Učiteljicu, najviše volim učiteljicu. Prvu, Vlada Škaljina Srpčina.
Ona rekla, ti si dobar već. Ja volim Srbe. Smo čuli? To nema razloga da se to ljude... Druga stvar, ko će reći da je Karlovac, sad doćemo četvrta Splitska, neće od njega ostati trava. Ali ljude moramo voliti i volimo. Moramo Ustolica bila dobra. I poslije ima te profe, bija Povukrićima, napravili atomsku bombu, tamo vama, tamo Labara. I onda sam puno naučio. Uglavnom, moj cijeli život je posvećen znanosti, ne crkvi. Ja? Ne vjerujem. Ja jesam vjernič. Mogli bi diskutirati Katarija, to je bilo do 2000 godina čisto ništa. Ali neću o tome govoriti, govorit ću o znanosti. I ja imam pravo govoriti o znanosti. Jer sam od toga profesor fiziologije, to je znanost o funkciji, a moja supruga ta Blažena, ona je profesorica anatomije. Pa će ja rugam, to je drugo ruganje, to bar niko ne zna šta ona zna. Te mišiće, grkljano piše. I ja to učim studenta, rušim na godinu. Nije to lako slušati čovjeka na godinu. Dajem testove, strašne stvari radim. Uzimam sebi pravo da ocjenjujem doktorate. Uzimam sebi pravo da ljude promoviram. Jer sam urednik časopisa 20 godina, odlučivao sam o njihovim radima, ja sam 10.000 doktorata u životu ocijenio. Kad gledam šta su publikacije da sad ne garantiram. I uvijek ima isti princip. Princip je znanstveni. Moj princip nije ni vjerski, ni katolički, ni islamski, ni komunistički, ni nacionalistički. Moj princip je znanstveni, ja znam šta je znanost. Jer su meni došli i rekli su mi da je moja znanost zadnja budalaština. I to me naidilo. I o tome govorim, nemojte pocijeniti šta ja pričam, zabavljam tako. Aleksandar Štrokhofer je rekao u hotelu Westin. Ja sam mislio da se sve za koliko sam glup, kaže pametan čovjek, glup, kama to. Gledam televiziju, ali ne razumijem šta čovjek govori. On rekao, ja ne znam šta su prirodni zakoni. I onda sam morao i čitao sam. Uvatila me panika kad su mi došli, osvojili 3 sobe od 4 i onda sam išao čitati i čitam i vidim da je on rekao istinu. Oni tvrde da ne postoje prirodni zakoni. Ja nisam s time pretjerao što sam rekao. Oni tvrde da ne postoji spol. Ne postoji muškarac i žena. Jeste me čuli? I onda ja kao profa koji sam rušio studenta, da vesti mu raspravljamo hipofeze, koji su ženski spolni, kako se to ide odnos hipofize jajnika, u muški šta ćete mi govoriti. Moja žena predaje nos djelice je nešto užasno komplicirano u anatomiji jer su muški i ženski jako različiti, da tamo pitam ispitu razlike za nas djelice, to je užasno teško. Ja se to štreba, Borislava, ja dobri pet. I sad to više ne postoji. Ja više ne smije reći. Dotle je došlo. Kada to ne govorim o vama, ja govorim o sebi. Jer sam neizrecivo uvrijeđen. U mome tužnome, teškome životu kojega sam stvorio učenjem, oni mi danas, ja imam 66 godina, imam sve te titule, čita s nekom pretjerava. Oni mi to će ukinuti. Ne da mi hoće ukinuti, nego to je više nevažno, to ne postoji. Sad ćemo po redu, možemo. O tome se radi. Današnji dan nismo morali i ne moramo. I ja govorim kao znanstvenik. Nadbiskuća prostor. Jer imate 2 teorije nastanka svijeta. Jedna je teorija biblijska. U početku bijaše riječ bijaše Bog i riječ bijaše Bog. Tako sam to rekao, kad bili prošao sad dujo. To mi se sviđa ja. Tebi, jel da? Je tako, kako je? Lijepo je zemlja bijahu pusti. A dobro, ajde, nemoj sad da moram od početka, kada pristupimo. Najvažnija je ta riječ, jel? A nešto koji to... Sve postane i ništa bez riječi ne postane, to je točno. Ma, to je islamska. Dobro. Jedna je, dakle, teorija biblijska, a druga je teorija evolucije. I bijući profesor na medicini, ja sam stvarno stručnjak za teoriju evolucije. Pitao me jedan, nije dobro reći neprijatelj. Sjedim ja na kavi sa Ivanom Boškovićem, to sam pričao o Boškoviću koji je profesor književnosti, pa ga ja iskorištavam na priče. Književnosti, pa i to ponavlja. A on to voli pričati o posao. A ide jedan čovjek, pametan čovjek, mlad čovjek kojega ja cijenim i volim jako ga ne poznam. Vidio sam kako govori, vidio sam njegove publikacije, ali profesor fizike u Splitu. I ja govorim, ti si, dođi si. On kaže, ne mogu, žena mi je i sjedi, ali ipak sjedi, samo 5 minuta. I kaže, šta to vama treba? Ja sam držao predavanje u Akademiji Splitskoj, ovo predavanje. Ja kažem, pa čovječe, treba mi, pa ti si znanstvenik, pa ono uništiše našu znanost, hoće ja ovo govoriti kao vama. On kaže, ne, to mene ne zanima. Ali kako vi možete držati to predavanje? Imate li publikacija iz toga?
E sad vi to ne znate, većina vas koji niste znanstvenici. Znanstveni se legitimira publikacijom, to znači znanstvenim otkrićem, znanstvenim radom u uglednom znanstvenom časopisu, onime čime se on bavi. Prema tome, kad mu ti pogledaš ono što je neko pročitao, ima sa 180, kad ti pogledaš moje radove, ti vidiš ko sam ja. Ako si stručnjak, to znači vidiš čime se bavim i na kojoj razini. Okay? A joj kume, pitao si me to. Kaže, imam kolega, kako ne? Imam publikaciju u British Journal for the Philosophy of Science, britanski časopis za filozofiju znanosti. Ja imam članak o teoriji evolucije, pa ti pivaj, a žena mi zabranjuje da to govori. A ja dobro rekao, pivaj kume. O teoriji evolucije koji ima naslov biološke osnove predviđanja nepredvidivoga. Biološki, to je čast. Ja to znam. Ima pravo govoriti. Čak će vam. Tako što je. Idemo na ovo. Dakle, imate H-index 19, to sam bio za instaliran. H-index opisuje snagu čovjekove znanosti. Sa H-indexom 19, ja na Splitskom sveučilištu zauzimam koje je bolje od Zagrebačkog, Riječkog i Osječkog po vrhunskim publikacijama. Ja zauzimam 4. mjesto. Međutim, ima sretna okolnost, nisam prvi, ja. Sretna okolnost, 3. mjesto zauzima ko? Moje biće, moja žena. To sam ja. A prva dva su fizičari iz Ceriha, iz ovoga Cerna. Svaka čast fizičari iz Cerna, to je velika stvar, a njima polja dva autora. I to se citira. Prvo tome ja sam zadovoljan. I sad ako hoće neko reći, pusti toga Marušića, on ti je kontroverzan. To ne ja jako uvijek sam kontroverzan. Daj, po čemu sam kontroverzan, hoćeš? Dobro, sad ste mi vi ovo ubili pojam, mislio sam da znam Bibliju bar kod četak. Nisam ni to i dobio, pa na ispitu, koji mi je odak da driva, da citiram. Slušaj, i sad neko kaže, on ti je ovakvi, znači, dođi po mene, dođi da razgovaram. Hoćeš da životopis, hoćeš li gledati argument, hoćeš se tući, nije pitanje. Ali da vidimo o čemu mi govorimo, ali nisam reći da govori on je kontroverzan, nisam kontroverzan, nisam seljačko dite koje govori obične riječi, jel tako? Čak govori i kacki. I beštima kad nema svećenika i žene. Svaka druga riječ, žena. Žena je čovjekov blagosloven. Onda sam počeo na Bratijsku govorim i ja pa sam rekao, koga ste ovo dovedili? Čovjek ne treba da govori, će me oba srušiti čovječe. Nećete više dirati. Gledaj dalje. Prema tome govorimo o znanosti. I ja vas učim, ispričavam se što vas učim. Ne učim vas da me učite, nego da razumite čemu je tajna ako sam ja u pravu. A imam H-index 19, pa ti dođe da je poruke tvoj. Koje kaže, cijela rodna ideologija počiva na premisi da je homoseksualnost sasvim normalna pojava. Nemojte se čuti, smije se, ne može se smijeti. Jer to je smrtno ozbiljno, zašto vidimo. Normalna pojava, kao heteroseksualnost. Znači, muški i ženska i ženska, isto kao muško i ženska. Da sam ne pričam detalje, to stvarno neće. U tome leži tajna nastojanja oko promjene paradigma. Paradigma je ono što mi svi mislimo, što vrijedi kao znanje u ovom času. Spornosti i svih nesporazuma. Dakle, prvo pitanje u svakoj raspravi, dobro me slušajte, ali sam napisao za Baldasara, što nije fair. Prvo pitanje koje morate čovjeka pitati s kojim se ne slažete, oko pitanja rodne ideologije, da ga pitate. Kume moram reći, kume, je li ti misliš da je spolni čin, pogledaj kako sam ovo pažljivo napisao, hoće na tisku, da me ne zatvore. Ne sam ti reći, učistilište da, to sam se služio, ali zatvor ne. Da je spolni čin jednako prirodan, dakle to je fiziologija, to je moja profesura, genetički zadan, i to mi je profesura da prostiš. Fiziološki izuzetnije, evolucijski priča sam o British Journal, logičan, smislen i funkcionalan kao heteroseksualan. To neko odgovori. Kada on kaže je, da je, ti lipa ide čak, rekati da sve lud čovjek. Jer je to znači negiranje kompletne znanosti. I zato je Stuhlhofer rekao da on ne zna šta su prirodni zakoni. Oni ne daju argument. Oni nemaju argument. Oni ti kažu da si ti lud. Oni ti kažu da si ti primitivan. Oni ti kažu da si ti bizant. Oni ti kažu da si ti nacionalist. Meni je sad rekao da sam se vratio 41. Baldasar. Jer se radi o tome da oni nemaju ni jedan argument. I oni su morali negirati znanost. Da bi uopće mogli takvu ludost izgovoriti. Onda su išli politički, kao što će pokazati ovaj diapozitiv,
Evo, sad gledajte, nemojte se bojati. Svi mi imamo ljudska prava. Jednaka i neotuđiva. Pogledajte, molim vas, oni vas shvataju. Kaže, ti moraš moju različitost. Bravo, odlično. I sada da vidimo koliko smo do Luka i ja različiti. Mi smo različiti koliko, jer koliko stojimo udaljeni. I sad se ja počnem udaljavati. Recimo u klerofašizam, ne znam di. I koliko se ja god udaljavao od Luke, međusobno gledano, mi smo uvijek jednak udaljeni. Koliko ja od njega, toliko od mene. I ja na njima kažem, ma nemoj, ti si za to da je ovi spolni čin normalno, stvarno smo različiti, a ja te volim ti zaista, neću ti moraš voliti ti mene. Jel istina? Koliko god volim ja tebe, odnosno koliko god ti tražiš od mene da te ja volim i poštujem tu različitost, toliko ti moraš poštovati moju. Nemoš ti meni reći ti si budalasti, katolički primitivac. Ne, ti mene moraš voliti, šta ja god primitivniji ti me više voliš. Jer od mene tražiš da te ja sve više voliš, a si ti različitiji od mene. Pazi, to je argument. Fobija, oni kažu homofobija, to me užasno nervira. Ja nisam stručnjak za jezik, ja sad nisam za hrvatski. Homo znači isto. A phobos je strah. Ja sam to učio, sam dobio tamo sve 5 čovječe Bože. Nije za ništa, za neko izgubio 2 dana od misa, 2 misa mi drža, da nađe sve podatke od meni. I to, kad sam ja učio, dobio 5 iz psihijatrije. Ovo govorim samo da ilustruiram, nisam se duša hvalio. Onda se to zvalo homoerotofobija. I sad mi je neugodno pred svećenicima reći šta je homoerotofobija. To znači da se ti njih bojiš da će se to dogoditi. Okej, kako ću već pristan, razumite. I to je nenormalna stvar, bila to učili dobro 5, tamo kad si doktor to radiš ljudima koji se boje. Međutim, oni su onda makli ovo eroto. Eroto je, jeli, znate šta je erotika, ja? Jer to je homofobija, to je jedna užasno glupa riječ. Jer ona ne znači ništa. Ona znači strah od istoga. Ali oni su to onda pretvorili u mržnju. Kao nacionalizam, jer nacionalizam je jedna krasna riječ. Jedna krasna osjećaj da su to pretvorili u negativno što ti više ne pričaš da si nacionalist, nego da si domoljub. Englezi kažu patriot. A mi izmislili da ovdje sad vidimo, ne mogu nas još 20 godina nas ne mogu zatvoriti. Kad kažemo da smo domoljub, a kaže nacionalist, je odmah u zatvor. I dan danas. Prema tome, homofobija je strah, a ne mržnja. Ali oni su od te riječi napravili šporku riječ, ružnu riječ, kao nacionalizam. I on tebi kaže, ti si homofob, to ti je neki oblik ustaše. I sad se kao, imaj majko, ja homofob, iđem u zatvor, jedan ti sam ja. I sad se vi mislite da se ja šalim, ne. Donijela deklaracija Evropa, svjetska zdravstvena, Ujedinjene nacije, za homofobiju ideš u zatvor, smećuja. A jesi li homofob, to ti ocjenije ovi iz udruge. Prijavi ti kome, adio. Zato žena moja nije to bez veze, kaže, pa što govoriš. Sad ja moram priznati, ima jednu tajnu, sad ja molim kad su svećenice, da se ja volim ispovidati na puno grijeha, pa da ono griješiš i za vrijeme marende od njega. Ja imam jednu tajnu želju, neki džava u meni Sotona, da odem u zatvor. Bilo mi to nekako drago. Toliko sam ljut na taj apsurd koji se traži od mene. I što sam rekao apsurd, mislim reći ti si homofob, ajde kume, vaš čovjek Poljaković izgubio u sred Zadra od drugoga katolika, da se razumijemo sve znam, izgubio posao, odnosno bilo ga suspendirao, vratilo ga, jer bi bili oni izgubili se na sudu, u Štrasburu. Štrasburski sud kakav je da je puno pošteniji od naših. Neće se govoriti o tome. Znači, niko mene, Matka Marušića, nema pravo nazvati homofobom, jer ja to naprosto nisam. Ja sam jedan profesor, strogi profesor fiziologije, koji je 100 studenta srušio na godinu i ne dam ti da mi kažeš da nema spola. Inače, moj život nema smisla. Sam potračio moj život, da sam bio u krču. Pio veliko pivušu, igra na karte, gleda ženske, piva proste pjesme, kako se to već u crkvu u krčne radi. Prema tome, ja sam izmislio novu riječ. To je moja riječ, to nije Nadbuskih Pukova, nije nekoga jezikoslovca, ovakvih učenih ljudi, to je moja riječ. Samo prosto viš da je tvoja. Ali to je normofob. Znači, on se meni ruga, ja se nijem ruga. Normofob oni koji se boji svega što je normalno, odlično. Ili mrzi. Ne da, ja imam ljudska prava. Ja imam ljudska prava toliko da mogu biti glup. Toliko da mogu biti u krivu i insistirati i opet mi niko ne smije ništa. Zato naglašavam toliko tu znanost i hvala da je Zdenko našao. Ajmo Zdenko Šivaj dalje, neštika na kraj.
Sada dolazimo na moje područje. Nemojte se ljutiti. Braćo svećenici, Boga nema. U znanosti Boga nema. Nema zakona više da Boga. Znanost radi, stvarno radi. Kao da Boga nema. Ima li Boga nema, to je sasvim drugo područje. Ajde vi lipo tamo vidi kod nekog radištuka, kod nekog prozvijenka, kod ruke i tamo pitajte. Kad se radi znanost, o tome se ne govori. Možda Boga ima, možda Boga nema. Dobro me slušajte. U znanosti mi radimo kao da ga nema. To je uči moji studenti, ja sam veliki katolik. I moji studenti isto. Pa moji uči, nemojte se igrati. Nemoj se igrati. Slušaj mene. I sad ja držim ogromna predavanja. Ljudima pomažem napraviti doktorate, ali imamo fantastična istraživanja, publiciramo current contents. Da imamo ko od njih publicira. Dođi. Pogledaj sam Jovanovića rada. Dakle, i sad ću kratko proći, prosto da ne tumači znanost, iako je to da neko poželije. On opisuje prirodne pojave, on ih ne kreira. Svi znanstveni zaključci su privremeni, istinu zna samo Bog, a do Boga ne može u znanosti, ne može sad se ljuditi. Neću to ići, niti da ispovim. I mi znamo da ne možemo doći do apsolutne istine. Naravno, mi kao pravi vjernici, smo se odličan znanstveni vjernik. Mi znamo da Boga ima, jasno. Možda i ne znam. Istina postoji i mimo nas. Istina postoji i bez nas. Zemlja je bila okrugla i prije Kolumba. Je li tako? I sve ono što mi otkrivamo, to već postoji. Prema tome, postoji apsolutna istina. Ali ja je nemam. Kao znanstvenik. I onda ja mjerim sve ovo što piše. Svi znam da je nemam, pa onda kaže da je to tentativno, pa da sve se može provjeriti, pa mi smo u stvarnom svijetu. Znanstveni zaključci se donose na osnovi brojeva. Ovo ja moje studente rušim, tučem i štakam. Ljudi moji, nemoj mi dolazi raditi doktorat i govoriti Markove konake. Hoću da mi doneseš brojeve. Što ti mjeriš, što se zove main outcome measure, glavna mjera ishoda u medicini. Šta ti je glavna mjera ishoda? Ti mjeriš preživljenje, ili mjeriš dane do remisije, mjeriš li broj leukocita, on mora to meni dobro reći, inače fali, to nema smisla što on radi. Znači, mjerenje, brojenje, vaganje je nešto čime se služi znanost. I znanost se služi brojevima i kaže da Boga nema, nego samo ljudsko znanje. Znanje se postiže konsenzusom stručnjaka i mi dobijemo licenciju na medicini da čovjeku možemo okinuti nogu i baciti u smeće, otkriti predivnu Božju dojku koju majka doji svoju djecu, buši glavu i uči izvoditi tumor. Zamisli koju mi licenciju imamo, a da nam ona nije od Boga, nego od čovjeka, na temelju brojeva, na temelju znanosti koja je samo ljudska. Sad zašto ja to pričam? Zato što je to opsad zamka. Ne dajte da vas napadnu za Bibliju. Što bolje znaš Bibliju, više ćeš nastradat. Ljubomor za ko pas. Nego znanost. Jer znanost je ateistička. I doće da izvrsno ti ga navučeš. Pokaži brojeve. Nema nijedan broj. Ničega nema. A ja profao toga. 19, sjeća se H19. Dođi. Pusti svećenike. Nego li tamo škrope. Meni dođi. I kaži mi što imaš da me uvjeriš u to što govoriš. I on nema ničega. Zato oni ne daju meni. Oni više vole vas, jer te mogu napast, ti si zatrucan, nema Boga, Biblija nije ništa izmislili, židovi. Nemojte biti smiješni, ljudi moji. Znanstvenici moraju biti oni koji idu u prvi redovi. Samo sam se ja javio, molio sam Kusića, to mi je brat, taj Kusić. Neće akademija, kada. Mi nećemo javnost, ali ovo. Tako si postao akademija. Aha, on mi kaže da idem dalje, bravo. Sada ćemo ići brzo. Čak sam stavio engleski. Ovo je skinuto, to li pišete, sve imate, Wikipedia. Oni su napravili strašno, homoseksualci su u Americi napravili strašan pritisak na američku psihijatrijsku organizaciju. To je jedna organizacija stručna kao što ima u Zadru. I oni su njima vikali, ovaj Kamenov, ili Kameni, vidiš sam više Kameni. Vidiš da reka, you may take this as a declaration of war against you. Psychiatry is enemy incarnated. Znači, oni su rekli, taj Vikaj, došao je na sjednicu, uzeo je mikrofon i Vikaj. Vi ste moj utjeljomljeni neprijatelj, mi vam objavljujemo rat. Vikali su homoseksualci na sastanku psihijatara američkih. Oni bogati ljudi, znaš, $250 sat. Profa, pišu radove, imaju strašne časopise i tako da. I ovi su popustili, da sam ne pričam kako. Glasovali su.
Nema glasovanja u znanosti. Zaključci u znanosti se ne donose glasovanje, ne se donose u Saboru glasovanje. Znanstveni zaključci proističu iz brojeva, statistika, nema da sad počnem predavati. Jedan put kad je pošlo, otišlo je sve nizbrdo i gospodo, svijetu je to otišlo toliko nizbrdo da su mu ti bijedni, razjedinjeni, slabovjerni, korumpirani Hrvati jedina nada. Ste čuli? To sam ti pilo. Donešeno je u APA, American Psychiatric Association, i onda je počela lavina. Možemo dalje. Kroz neko prostor koja se javljaju puno bila. I sada ja to nabrajam, teško mi je to sad čitati, ide mi na živce, ali sam stavija da vi vidite da to piše. Ljudi, nemojte misliti da sam ja neki neozbiljan tip, jer sam smrtno sam ozbiljan čovjek, sam možda doživjeti teške predmete, pa sam se naučio studijete zabavljati. Na primjer, vas. Znaš što piše? Smatramo da ne postoji razlog za podjelu ljudskih tijela na ženski i muški spol, osim da takve podjele odgovaraju ekonomskim potrebama heteroseksualnosti. Zašto ne reći ja sam muškarac s vaginom? Zašto ne bismo dekonstruirali i taj biološki imperativ koji označava genitalije kao muške i ženske? Zašto bi postale genitalije muške i ženske? Piše neko Čović, Amir Hođić, Našoša Bijelić, to su oni katolici, Sanja Cesar. I na temelju ove knjige je napravljen program. Ova je knjiga u programu. Jeste li to znali? Ako niste, budite mi zahvalni. Ako jeste, zgrozite se ponovno. Ajmo dalje. Dnevno ste spavali. Aha, može. Rodna teorija, imate citate, možete naći na internetu. Kaže da nema žena ni muškaraca, a seksualna orijentacija je multidimenzionalno varijabilna. Izgleda, to je nešto neviđeno pametno rečeno. Zašto to znači? Brate, da možeš tako doćeš. A to što ti padne na pamet da stvarno kad možeš početi onda je to strašno. To je strašno i za ateiste, i za bilo kojega normalnog i pristojnog čovjeka, i to se ne može izgovoriti. Pogledajte šta je Kinsey napravio. Objavi istraživanja koji su radili pedofili, pa to je strašno. 2 mjeseca beba, ljudi moji, žene. To su naša djeca, ja imam 3 djece, svi su imali 2 mjeseca. I sad zamislite, ja to ne smijem reći. Da je neko s njim imao spolni odnos. A onda to upisao u knjizi i od toga nastala teorija na temelju koje Jovanović donosi program. O tome se radi. I sad ima što neće sam javiti. Doživjela je krak, teorija psihoseksualne neutralnosti pri rođenju, pa ja sam toga profa, zato sam rekao. Hvala Zdenac, što sam rekao da sam profa. Ovaka knjiga. Kako se razvije muško, kako žensko, spol, anatomija, fiziologija, kako počnemo hormoni, koje stanice, receptori, koje sam čuo. Ima jedan trač, ima jedan odličan trač. Kao imunolog ja sam radio sa antigenom koji se zove H-Y. Antigen to je jedan bilančer. I taj H-Y nemaju ženske, samo muški. Što je razumljivo, jer muški, da ženski imaju 2 kromosoma X, zovu se X, a muški imaju X i Y. I sad, kao ženske su bolje taj Y neki čudan, malo kao puka i nema na njemu puno glukena i tako da, ima taj H-Y. I taj poslije se pokazalo da je H-Y jedan dio receptora, primatelja za testosteron, a testosteron je muški spolni hormon koji dabra durnu i očelaviš i sve drugo da ne nabraja. Ali šta je što? Dobro me slušajte, pričam neki kao trač, ali u biti je strašno ilustrativno. Ja sam se bavio time, ali ne kako njegovom funkcijom, nego kako ga ženke nemaju, a muški imaju, mužjaci. Miše da smo mi imunizirali, dali smo kožu muških na ženke, pa su ženke razvijale reakciju na taj H-Y, da se ne priči, kao prostočni gnjavi. Ali da se ja držam predavanje, H-Y ima morski ježinac. Znaš što znači morski ježinac? Kako se on zove? Do čovjeka, sve životinjske vrste ježica do čovjeka imaju H-Y, onda sam se ja rugao kad držam predavanje iz imologije, da je muškost prije vrste. Starije vrste, jer je taj isti, potpuno isti H-Y je u svih mužnjaka. I sad više toga nije. Nema spola, nema H-Y, nema testosterona. E sada, dopustite da vam ovo lipo ostavim za domaću zadaću, da ne čitam ovdje. Sve što su pokušali, a pokušali su zastrašujuće stvari, ti pripadnici rodne ideologije, nisam rekao da je rodna ideologija, sve je zastrašujuće propalo i to se taji.
I ti ako to predaješ i pričaš, što je Alija Poljaković, oni te proglase homofobom i onda te zatvore. Ja se ne bojim, i rekao sam da ima neku tajnu želju. Međutim, nemamo sa vremena. Oni su, budu pune novine, recimo za ovoga Levea, jel? Naša je on da je neki gen, pa ovaj. No, sam poslije rekao da je to krivo, što je njegov rad tako interpretiraju. Ali sad to nema vremena. Kaže, rećeme, homoseksualnost je uspješno od 30 do 70% ljudi, homoseksualaca je uspješno od 30 do 70%. To nije ni puno ni malo. I zato dok je to došlo, da su u Kaliforniji zabranili da se homoseksualce liječi čak i kad to hoće. Priznam da to niste znali. Znam da. Dobro. I sad imaš te strašne zatajne podatke o životu homoseksualca. O tome ne uvijek govoriti, ja sam doktor. Ja znam šta je pacijent, ja sam vidio ljude sa strašnim rakovima koji se rastavili koji bili su svećenici. I meni to ne zgrožava to što vidim i to što je to tako strašno neobično, nego me zgrožava klinička nesreća. On je nesretan je čovjek koji uzima drogu. 8 partnera godišnje izvan te veze. Znači tu god bi po dana on ima 12 ljubavnika. U prosjeku. To su ti brojevi su fascinantni. Zato ja volim znanost. Brojevi su fascinantni. Onda oni vama mogu govoriti da ste vi vači, nema Boga vači, a meni ne mogu. Daj ti znaju, tako mi izpriznajmo. Jak je, znanost je jaka. Pogledajte, velik studio homoseksualaca ne radi udnu navlaku, nisam izmislio, nemojte mi govoriti preservativi. Ja sam to govorio mojim ljevičarima i mladeži. Nemojmo govoriti preservativi, ja ne znam što to znači. Mi smo to zvali godnu. Prostite me izraz. Ili list, daj, policaj list. To se hrvatski zove udna navlaka. Izvolite govoriti kako je triba. Nemojte govoriti analni seks. Ja ne znam, moja mata ne zna šta je to. Hoćemo govoriti latinski, engleski, grčki, šta god hoćeš. Dobro, ima i bolje kod mene. Ali engleski sam dobro. Neću govoriti homoseksualac. To je isto spolni ljubavnik. Ja ne znam šta je homoseksualac. Zašto ja to govorim? U Hrvatskoj govorite hrvatska, ali oni za tih riječi kriju užasne stvari, analni seks. To je strašno. I sad neću to čitati, pogledajte, to je zaprepašćujuće. Oni ne rade to. U više od 50% slučajeva, a u četvrtini sam nepoznati partner. Što znači nepoznati partner? To se engleski kaže one night stand, to ne smijem ni prevesti. Ja? Ko se smije za one night stand, znači da zna šta je to. I onda on nađe, onda uzme čovjeka i onda s njim vodi takav spolni odnos i onda se čudi da dobije AIDS. I kaže, moramo se zaštititi. I vi, dječice u Hrvatskoj, djeci idu na vjernauk, brate mili, kod Ozdenjaka, 4. osnovne, još se nisu ni pričestili, gdje su kada ono? Treći. I oni već daju prezervativ, pa ste poludili. Strašno su to stvari. I vi imate točno sagledati da biste mogli ocijeniti. To ćemo nakon do izbora. Vi koji glasujete za Vesnu Pusić, vi koji glasujete za... Inače, to su dobri ljudi, neću bojkoti njih. Baš sam rekao da ste ikone na povijest, da ja mislim da je Milanović jedan dobar čovjek, ne sve. Vi ste izabrali da se na kraju ukinu pojmovi otac i majka. Vi ste izabrali da djeca u školi uče da nema spola, već uče. I da je homoseksualni čin, sve ono što sam nabrojio, prirodan, genetički zadan, funkcionalan kao i heteroseksualni. I da to dolazi od politike. I da pazite što radite. Inače, ja nisam protiv komunista. Zašto? Radnici, seljaci, prava, kako ne? Kako ne, ako bi se letili barovi. Ali nemoj mi lagati. Nemoj mi lagati. A laž je da oni kažu, vi ste zaostali, danas ste čudno radili, da je rekao ovaj ko hoće Bizant, tako ide u Bizant. Ali on neće da kaže istinu. Vi ga morate navući. Milanoviću, jeste li vi zato da zatajite svoju majku i svojega oca? I da kažete da oni nisu majka i otac, nego roditelj 1 i roditelj 2. Hoćete doći na groblje i ti piše našoj ljubljenoj majci Mari, sinovi Ivan i Ante. I sad ćeš ono majci morat i preklesati, napisati roditelju 1 Mari. Smijete se, dakle, htio sam da se smijete. To je istina što sam ja rekao. U rodnom listu se odmah mijenja otac i majka. Jeste to zato da se napravili u Španjolskoj, da se to napravili u Francuskoj i da se to danas napravili u Engleskoj. Pa vi lipo preklesavajte svoje grobove. Ja moj neću.
Zatajni podaci, rizični čimbenici. Ja sam doktor pa znam rizične čimbenike, bolje da o tome ne pričam. To je strašno što su rizični čimbenici. Ja recimo, ja sam pušač. Nemojte pušiti, to će. Sve pušenje je štetno i ružno osim pušenja. I pušenje se strašno progoni, ta je kampanja malo militantna, ali je ispravna. Jer je to rizični čimbenik i stvarno je pušenje povezano sa različitim bolestima. Ja te podatke znam na pamet, jer mi je to struka. Međutim, još gore je rizični čimbenik homoseksualnost. A to se ne smije reći. To se ne uči. Nego kažu, uzmite prezervativ i dođu moje curici u 7. osnovne su došli, zove se Marija Franka, u Papu je došla Papa, Marija mu zaštitnica i Franka to ona tijela već u koga je, znate li koga je, brzo. I Marija 7. razred, Marija je moj anđel, moj Bog, moje sve, nevina djevojčica, prekrasna tatina, kod tata Bože, ima 2 sina. I oni su njoj došli u razred, i to prije Jovanoviću, i to katoličke djevojke, studentice medicine, koje sam posjetio na mom faksu. I donali su veliku bananu, skupu bananu, 12 kuna. I na nju su stavljali goldunu. Ispred moje čeri u 7. osnovi, ja to ne dam. Ja imam ovo, mogu kupiti bananu, mogu kupiti goldunu. Ali ja to neću da radim, to je pitanje pristojnosti, ja bi se stidio to mojoj djevojčici pokazati simbol falusa, mogu se izražavati stručno, ne sad. Mislim da ja ne znam šta govori. To je strašno što smo oni meni napravili. Ponovit ću. Ono je moje božanstvo, ono me izrecivo voli. Više nego Kisić, više nego čak nijedno mater, makar ne smijem. I oni su to napravili, moje čeri, mogu ga sve napraviti. Ali to neću da napraviti, ako sam profesor, ako sam doktor, iako je volim više nego ne znam koga. Ja to ne dam. Ja imam pravo da to ne dam. A oni mi to rade na silu. I još su zaveli djevojke iz Hercegovine, moje studentice, koje su na 3. godini, kao su neke buduće doktorice, koje su to radili. Jer su rekli, pa profesore, pa to je dobro, pa mi sprečavamo bolest. Pa budala jedna da sprečava bolest. U Marije Franke Marušić 7. osnovne. Sramno je bilo. Budala jedna. Još studijačka medicina je bila 5 kod mene. Da je ja 5. Toliko vas oni zavedu. Toliko je sve lažno. Toliko je sve izvitopereno. Vješto. Pametno. Pola engleski, pola latinski, grčki. Demokracija, ljudska prava, ljubav. I oni ljudi popuše. Mladež. Imam svi 3 moje djece su za homoseksualni brakove. Spovjedati se Bogu svemu učinu i vama vraćam. Je dobro? Napisao sam humoresku ispovjed. Napisao sam humoresku ispovjed, ja ću vam govoriti, to je za mene smiješno, mi se dogodilo. Dobro. Jeste me razumeli? Nemojte pacijenti što vam priča, samo vas zabavljati. On će doći u vaše domove. Oni su već napravili farme žena u Ukrajini i Indiji. Farme, ne silice. Samo što kokoš ima ne male, ovi imaju velike libre. I plate 15.000, tamo je $150, da mu iznese djecu. Oni biraju stanice. Lebensborn, Hitlerov je dječja igra prema tome. Lebensborn je Hitler vjerovao u višu rasu i on je dovodio dečke i cure plave da provedu par noći zajedno, da se rode ta visoka plava djeca. Znaš što radi u Norveškoj? 12.000 djece se tako rodi. 8.000 samo u Njemačkoj. Danas se rađa 2.000 djece dnevno. Od nesilica. Farme. I gdje su te žene? Ja volim žene. A naročito volim emancipirane žene. Koje su pametne, koje su intelektualne. Koje brane ženska prava protiv tih grubih, odvratnih muških koji piju, puše i gledaju nogomet. I gledaju tuđe žene. Ali gdje je taj ponos tih feministkinja? Gdje je njihov ponos i zaštita žena koje se prodaju ne samo za spolni odnos, to je prostitucija, nego i za trudnoću, svetu trudnoću. Prodaju svoju nevinu utrobu, biraju ih da su dovoljno širokih bokova i daju im $15.000 za 9 mjeseci. Hoće to nama doći našim nezaposlenim čerima? Hoćemo li davati svoje žene za to? Da zaradimo $100.000 ili 150 ili 15. Cijeli svijet zna, intelektualci vjeri da se to događa, da se to radi i niko nije digao glas u zaštitu žene. Pusti svećenike. Šta će mi svećenici? Šta će mi crkva? Gdje je moje ljudsko dostojanstvo? Gdje je moja kćer? Gdje je moja žena? Gdje je moja majka?
Moja majka ima 91 godinu, svako jutro ide po krafne i po Slobodnu Dalmaciju. Bog je blagoslovio, pravi mi krevet. I ja nju neću smjeti zvat mama. Pa ste i poludili. Samo preko mene nema koga. Daj snimaj pa daj kome tamo da me zapravo. Ne mogu to odmijeti. Ne mogu, a ja sam dobar čovjek. Rekao sam vam da volim Srbe. Među muslimanima u Bosni sam neizrecivo popularan. Tuzla. Obožavaju me. Ja volim ljude. Iz rata još. Mi smo radili, što sad pričam da treba Mustaš preka, pričaj se Ilić. Mi smo bolji od mene. Di mi je tiho, kako mi je tiho? Vanja, svi su živi, jer piju. Piju, pa tako. Ajde. Freud. Freud je jedan veliki čovjek. Oni koji se rugaju u katoličkoj crkvi, ima ih puno. Onda kaže da je bilo 5 velikih živaka, zadnjeg ga napravi Isus, a stavio Freud, Einstein. Pusti sad to. Freud je veliko. I znate da se dava sad nekreće nema. Dokazalo se kako toga čak anatomski. Međutim, Freud je zabranjen. Freud je zabranjen. Ne smije se više ući Freud. A ne. Jer Freud je rekao što je homoseksualnost. Otkrije. Evo ne, to je zastavni podaci. Trebaju novi podaci. Koji novi podaci od ove neke Judith Kostić pokazati? Nećete, ajmo dalje. Razvoj ličnosti. Dijete između 8 i 12 godine je jedan, kao hostija, imam pravo reći, nećete se ljudi, nije vi hoće nam iskupe. Između 8 i 5 do 12 godine dijete je kao toliko nevrino, toliko nespolno, da je svaki razgovor o spolnosti sa takvim djetetom zapravo psihološka trauma. Pa nisam to izmislio, to je izmislio ovaj čovjek. Je napisan na vašem knjigu Erikson. Čitao sam Erikson da vidim, da nisam falio. Debela knjiga. I to su poznate stvari koje se uče na fakultetima. Padaju se ispiti. I onda oni dođe Sturmhofer, Aleksandar, i kaže da je dijete seksualno i da treba pomaknuti granicu i bla bla bla, počnemo pokazati kako je povezan sa pedofilijom. Pa nisam toliko luk, jedna vidite, oni napišu, a to su primitivizme, čovjeka optužuju, pa da ja ga optužujem. Je li vi znate, braćo i sestre? Ne znate. Otkriću jednu tajnu, nisam nikom rekao, ljud se, onda sam se naljutim, to mislite da mana. Ja se zovem Matko Marušić i ja sam Aleksandru Sturmhoferu pomogao da napiše prva 2 znanstvena rada. U mom časopisu. Pogledajte njegov životopis, vidite da je prešao na kažano. Zašto sam to napravio? To su bili prisne rade. O nečemu. Seksualnost isto, ali baš mi briga. I on to nije znam pisao. A to je moja funkcija u mom životu, što je čitao, da neko da pomogne ljudima. Pitaj Mustać. Tiho, čovjek. Ja sam mu pomogao to. U dobroj vjeri. I sutra bi mu pomogao, ne za ovo. Sram ga bilo. Sram ga bilo. On je rekao da ne postoje prirodni zakoni, a dužan mi je. I oni djelaju ovu djecu. Pogledaj što kaže. Otvaranje tema seksualnosti u rana dobe 13. godine istovjetno je izdavanju pornografskih sadržaja. Ne bojimo se mi svećenika, ne idemo na ispovjed, ne vremo u Boga, gledamo pornografiju. I znaš što se dogodi? Mi nastradamo. A ne preko čistili ste pakla, pakao je tu, a što su to vi predajete bolje od mene. Pakao je na zemlji. To uništava dušu. Ono što mi zove dušu, pusti crkvu, neću crkvu. Gleda se što se zbiva. Ja sam istorika, neći doktor sam, kao svećenik, gledao s ljudima, razgovaram nekaj nevolja. Što će se pričati? Strašno. Djeca nemaju pojmovnik. To je traumatsko iskustvo. Djeca ne zna šta je spolni akt. Ne smiješ o tome uopće govoriti. To nije pitanje vjere. To je pitanje njegove nježne duše koja gleda kako će odrasti taj strašni svijet koji se otvara pred njim. Škola, zaposlenja, natjecanja. To je ta teorija rodna, da nema spola, a da je rod iz odabir i da je multidimenzionalan i promijenjen. Što to znači? To su neke mudre riječi, zato što sam ja rekao, još nisam smijao reći ispred ljudi ovdje, pa ne smije ispred vas. Što to zapravo je, jel da? To je ta teorija. Jedna oni uopće našu priču u školi da rodna teorija, ravnopravnost ovoga i ovoga, to nije istina. Ona je multidimenzionalna i promjenjiva, a sad izvolite to prevesti. Jer i meni se, ja se stidim to prevesti, ali vidjeli ste da nisam previše stidim, jel? I to se doista događa. Već sam kad došao na Kopnicu, AIDS, čega sam ja probao, primologiju. Znam se kako je nastane.
rodne ideologije. Pa ne mislim pričati, to ne bi pričali ni na ispovedima, kako je, zatajali. To je bilo me stid. I kaže teorija evolucije, to je vrlo važno kad sam imamo ovu. Teorija evolucije kaže, dobro me slušajte, to sam profat. Postoji genetska zaliha, gena, koja stalno mutira, mijenja se. I jedinke vrsti su različite. I to je dobro, kaže Darwin. Jer ta različitost jedinaka u vrsti je mehanizam opstanka vrste. Jer kad dođu u onaj nepredvidivi okoliš, to znači da će sutra padati 40 dana kiša, da će biti potres, da će se promijeniti temperatura, da će nestati trave, da će nestati životinja koje si jeo, da ćeš izgubiti vatru, da ćeš izgubiti ne znam šta. Onda selekcijski tlakovi iz okoliša, to je ta trava, vatra, poplava, bla bla. Onda oni odaberu one koji će umrijeti prije spolne zrelosti. Tako da nestanu slabi geni, koji su nastali slabi zbog mutacije. Dakle, priroda iz jedne golemog spektra jedinaka u nekoj vrsti. Uzmite vrstu zec, bilo koju. Onda selekcijski tlakovi iz prirode, to su opasnosti. Na životu ostavljaju samo one koje se mogu opreti tim opasnostima. I tako ta vrsta se održava, teško to je, ona se održava takvom kakva jest, zato što propadnu oni koji nisu takvi. Moj pokojni čača, čovjek na školi govorio, znaš ti, matko, da ne bi trebalo bio novac, ne bi trebalo iskorijeniti lisice. A nije znaš šta govoriš, pa govori kao lovac, seljak. Lisica je dobra jer ona izide one koji su bolesti. Zeće, on je bio žestokno zeće. Ne, on ne zna da je Darwinovu teoriju evolucije. Zec koji ne trči dovoljno brzo, koji je bolestan, neka lisica pojede prije spolne zrelosti. I zato što je bio spor, jer mu je mutirao gen za brzinu, on umre prije nego što prenese gen. I ostalo samo brzi zeće. Da sam ne pričam tajno zeće, ne znate kako pričam isto da pričam. Tako da svaka vrsta, dobro me slušajte, svaka vrsta ima svoju neku evolucijsku prednost i ona je održava. Ptica leti, zamisli ti da je to fantastično da ptica leti. A imaš neke životinje koje rone, ne treba i kisik. Onda dobijaju kisik iz vode, a neki opet moraju izvaniti svoje kita. Šta je Bog spodimao? To je evolucija. No. Ali kako je to evolucija stvorena? Moram ponoviti. Tako da se spolnim razmnožavanjem, moram dugo predavati, spolnim, ne bespolnim, i bespolno razmnožavanje, to je partenogeneza. Da se spolnim razmnožavanjem stvaraju različite inačice u vrsti. Vrsta se definira kao skup živih bića koja se međusobno rasplođuju. I kad se majčina i očeva stanica spajaju, da sam ne pričam to, onda ima veliki broj kombinacija koje može nastaviti. To zove segregacija gena, crossing over, ne mogu se to pričati. I onda nastaju jako različite jedinke. Po teoriji evolucije, one su sve kandidati za smrt od nepovoljnih uvjeta okoliša. I nepovoljni uvjeti okoliša doista ubiju one koji nemaju uvjete za preživljenje i preživljaju samo najbolji. Engleski se kaže the fittest, oni koji su najprilagođeniji. Prema tome, kad ti gledaš čovjeka, nemojte se ljutiti. Su strašne stvari. Zašto čovjek izgleda tako kako izgleda i stalno izgleda puno ljada godina? Čovjek se stalno raspada u mutacije. A umru oni koji ne mogu preživjeti i prenose se samo dobri geni. Okrutna je teorija evolucije, strašno okrutna. I onda ja kažem, neka mi oprosti otac nadbiskup, crkva, punk, znate što je punk? To je strašna uvreda. Punk u odnosu na teoriju evolucije. To što optužuju crkvu, posebice katoličku, za strogost, za konzervativnost u odnosu na živi svijet, ja vas kao profesor fiziologije uvjeravam da je to topla vodica, u odnosu na ono koliko je stroga teorija evolucije. Teorija evolucije je teorija smrti. Jer je smrt mehanizam probira of the fittest, oni koji su najprilagođeniji.
Nikad to ne bi rekao, tako da ne bi. Čak i da je istina. Dvije su funkcije smrti po ateističkoj mojoj teoriji evolucije. Ona otvara prostor novim generacijama, znači počisti nas stari da mogu doći. To je zapravo istina. Zamisli da još sam rimske legije ovdje gore po tempu evolucije. Otvara prostor, a drugo i važnije, ona je mehanizam prirodne selekcije, prirodnog probira onih koji nisu dovoljno dostojni da žive. To je rekao Darwin. Prema tome, svaki ona jedinka koja ne može dosegnuti spolnu zrelost, da se razmnoži, je negativno probrana i ti geni su nestali. Ostali su oni koji valjaju jer si je moga toliko dugo živjeti. Sad imaš koji žive, imaš onu mušicu koja jedan dan živi. Nije žive poslije toga ličinka, ali sad jedan dan je seks. Kako se to kaže pristojno u crkvi, šta ja znam? Jedan dan je rasklađivan. Pogledaj zeca, to se lice sa zecom. I sad ljudi se zrugaju, smiju se, nemoj se smijati. Zečica ovulira, znači izbaci jajnu stanicu onda kad ima spolni odnos. Čovjek ne. Samo 2 dana u mjesecu. Kad zbrojiš i muško žena da se ne priđe. Prema tome, svaka vrsta je razvila neki način. To ima veze sa starošću i sa rakom. Neki način da preživi do spolne zrelosti. Neki tako da je spolna zrelost dođe brzo, a neki tako da su veliki i jaki. Korelira, ovo sam počeo previše slučno pričati, vrijeme koje prođe od rođenja do spolne zrelosti i dužina života. Slon, čovjek, kad pogledaš vrste u prirodi, onda vidiš da je svrha života spolno razmnožavanje. Neka mi oprostite svećenici. Da bi se održao život. I sad dolazimo do te, sad možemo tu teoriju evolucije da ne raščlanirati, na kraju vidite da sve bez veze. Sve bez veze, jedni ja znam dokazati. Ali nema druge, treće teorije nema. Prema tome, ja kao znanstvenik, objektivan čovjek, nisam klerofašist, ja se prikladam teoriju evolucije i kažem. Vrati samo sekundu. Prema tome, to sve piše tu. Prema tome, jedna od pokušaja rodne teorije da zabeluketi, prevari i zaslijepi ljude je bila da je to nasljedno, da je to od rođenja. To nije istina. To ne može biti nasljedno kad se ne razmnoža. Pa kako se može prenijeti gen? Pa kako to zna, ja rušim brucoše već prvi tjedan. Brušim. Dakle, ne dolazi u obzir. Dalje. Nema nijedno uporište zanemarene notorne činjenice, suprotno je teorija evolucije. Najvažnije, gospodo katolici, vjernici, je da teorija rodna je suprotna ne vama. Vi ste naivci, sidite tamo, molite Boga, pomažete sirotinji, plaćate sa bolestima. Veze vi nemate. Ona je suprotna teoriji evolucije kome. To je pravi argument. Ona je potpuno antiateistička, ona je potpuno antiznanstvena, ona je potpuno antizdravorazumna. I zato se ne smije o njoj govoriti. Protiv nje, nego si homofob, ideš u zatvor. Nema argumenta. Ja sam dobar čovjek, volim ljude, idem po kafićima, pomažem. I ja pitam moje prijatelje, ko ja volim, mogu reći mene. Stari, daj mi reci, stari, daj. Reci mi istinu, molim te. Ma ti si lud, šta će ti to? Zašto se time baviš? Mene to ne zanima. Ja da pustim Glasuje da je jednom zakon. Glasuje za Jovanovića. Glasuje za njegove zakone. Pljuje crkvu, vas čeka offside-u. Čuvajte se, uzmite mene. I ne trebate me za red, a ne bi ni ti da vas molim. Sada, ćemo prestati. Stvari su ošli vrlo daleko. Loše vijesti, ne znam to znate. Svjetska zdravstvena organizacija je to prihvatila, rodnu teoriju, pod pritiskom opet homoseksualaca, udruga i tako dalje, kao što događa u Hrvatskoj. I to je ušlo u definiciju zdravlja i bolesti. Ovo što sam podcrtao, ja sam to pogledao, sam profil, pa znam gledati, dole piše engleski, sexual orientation by itself is not to be regarded as a disorder. To znači da spolnu orijentaciju samo po sebi ne treba smatrati poremećajem. Spol se ne spominje, nego samo rod, pazi, to je glavna svjetska zdravstvena organizacija, je kao i ono je zapravo od Ujedinjenih nacija. To je vrha svijeta, što oni kažu, tako se radi. I oni kažu, nema spola, ne kažu nema spola, nego ne nema.
nego ima samo rod, to je gender, engleski gender, jel? A spolna orijentacija se ne treba smatrati poremećaj. To hrani samouvjerenost i agresiju, promotra određene ideologije, to je istina. Jako loše stojimo, da je Hrvat jedina nada, da sam već pričao. E sad da, neću sad nego istonično, to sam pisao u medicinskom časopisu. Nego čekaj, postoje 4 orijentacije. Prema svjetskoj zdravstvenoj, nemojte se igrati. Ovo morate svi naučiti na pamet. To ću vas sutra ispitivati, postoji će ovdje, da se ne ispitivati. A to su 4 koje priznaje svjetska zdravstvena organizacija. Nemojte se šaliti, to bi sada mustačali uhitili, uzeli mu licencu da on kaže da nije tako. Je doktor. Doktor to mora reći. Da postoje 4 orijentacije. Pogledajte koje su. Heteroseksualna, homoseksualna, biseksualna ili predpubertetska. Predpubertetska, neće sad o tome pričati, nekakva zamka, to je kao nije se ništa razvija, pa se još ne zna. Prema tome, ja sam sada na sljedeći. A kaže, poremećaj je tek ako mu to smeta. Znači, ja sam heteroseksualac, ali volim muške. Znači, ja sam muško, ali to se ne smije reći, nego ja sam homoseksualac i volim muške. Recimo, Don Luka, zgoram se ti. I sad ja kao Don Luku volim i kad ja bih s njima spolni odnos, ali me to opet grize i smeta me, pa sam nervozno uzima drogu, pušim i ne znam, vozim motor brzo. I vidim da nešto nije vredo, idem u psihijatra i ja kažem slušajte, imam problema. I onda on ispituje od 5 da sam ja zaljubio Luku, a to je sasvim u redu. Međutim, nije u redu to što kao ja pušim. Lipo sam vidio da se smijete, lipo sam vam prikazao. Ali nemojte me podcijeniti, jer te čuli šta je Zdenko tamo sa starim podacima vašim. Otaraca. Ajmo dalje. Izvore tekst ne sam smisao riskirati. Fascinantni zaključci. Ukinut je pojam spola. Molim vas, stavite sa kući i kažete svojim ženama, muževima, djeci, ne znam kome, nema više muških i ženskih. I to u definiciji svjetske zdravstvene organizacije. Dalje. 4 normalne spolne orijentacije, to smo rekli. One su ravnopravne i nijedna se ne smatra poremećaj. Ljudi, to su loše vijesti. Dalje. Tko je bolest sad kroz zdrav? Sad to ne mogu se zafrkavati. Pogledajte što dole piše. Proističe da je homoseksualac zapravo heteroseksualac s poremećajem, ali i obrnuto. Uzmite recimo biseksualca. Budući da je biseksualan, znaš šta je biseksualan? Da može i muškoga i ženskoga. I da je to njegov odabir. Sjećate se, multidimenzionalni. On može to i promijeniti, ali kada recimo nije danas promijenio. I sada je on biseksualac. Budući da je to normalno. I ako je on s tim zadovoljan, znači nema problema sa drogom, pušenjima, nesrećom, depresijom, ja? Nego kao piva on, znaš, kao i ja. Onda on je normalan. Naravno, to se priznaje. Međutim, to znači da on može oženiti muškoga i ženskog, jer to je njegov izabir. To je normalno. Prema tome, automatski imamo bigamiju. Jel' tako? I oni to traže, da sam ne pričam. Drugačko to predavanje. Ali sad kad ovi frajer koji oženi drugoga frajera, nije bitno koji je spol, nego koja je orijentacija, ali mora još jednoga, jer ovi kao ženska, a ovi kao muški, onda oni možda još po jedna valencija, jer su oni biseksualci, recimo. I onda ti lipo radiš šta je sincici, se to zove medicini, jer tako Marko. Sincici znači da jedan na drugoga se vežu i ti imaš lipo grupne brakove. To je malo reći poligamije, to je malo reći. I to je svjetska zdravstvena. Može sad mi došao Marošić pa priča svašta kontroverzni profesor. Ne, ja sam jako, što bi rekao Zdenko, fini prof. Samo šta, vam hoću prenijeti poruku. Ajmo dalje. Sad to, ali ne možemo, ćemo sad prestati predavati nešto. Ja mi da je dosta. To je stvarno plakat. Ajde šivaj da. Sada, poligamija, to sam rekao, šivaj. Kinsey koji je to sve izmislio, otkrilo se šta je, pogledaj šta je napisao. Teško je shvatiti zašto bi se dijete, osim ukoliko nije kulturalno uvjetovano, uznemiravalo zbog toga što mu netko dodiruje genitalije. Sve čuja šta piše. Kinsey, 48. A poslije se pokazalo da on to je, da je perverzan, da je laga, da je izmišlja, da ima pedofile. Ali danas se to uči, postoji Kinseyjev institut i na njemu se školova Aleksandar Šturhofer. Slabo, jer je došao meni, tek sam ja pomogao. Ajme, meni majko moja, koliko će biti čistilište? Baš bit će 3 nešto ti za maj 300 dolara. Jel da?
Čekaj, vrati mrvicu. Kaže, nema nikakve sumnje da se za spolno odnose između čovjeka i drugih životinjskih vrsta koza. Znate, sami početaka povijesti, oni nisu neobičajni ni u našoj kulturi. I vi, kad ja to pričam, mi kažu, vidi ludoga profesora šta priča, kontroverzno. Ne. Ja sam to pročitao u znanstvenim djelima tih ljudi, to mi je posao. I onda sam došao ovako lijepo ispričao da razumijem. Koza, čovječe. Reka Mujo, ne znaš šta je merak. Dalje. Stuhlhofer, sve piše. Njegovi prijatelji su Sanford, Bullock i Haberle. Pogledaj šta piše, očekat biskupe, molim vas, nemojte ne spavati noćas, ali to je strašno, kaže, djeca što ranije treba početi masturbirati i naučiti uživati u seksualnom odnosu sa različitim partnerima. To je prijatelj i suradnik Aleksandra Stuhlhofera. Pogledaj Bullock. Nužna je naša samosvijest o tome da smo pedofili. Pod pedofilijom podrazumijemo pristanak na međugeneracijski seksualni odnos, to se zove međugeneracijski seksualni odnos pedofili. Ne smiješ više reći pedofil. Ma kako je? Ne smiješ više reći peder? Ja homoseksualac. Ne smiješ reći ništa, oni mijenjaju jezik, mijenjaju pojmove, ukinuli znanost. Da to sam se ne jedio. Ovo bi još pustio. Theo Sanford, veliki prijatelj, to kao što smo Labar i ja prijatelji. Pričao sam za Boru Labar. Boru Labar komunist. Ja ga obožavam i on mene. Prijatelj. Tako je. Aleksandar Stuhlhofer prijatelj sa Theom Sanfordom koji kaže, svijet je prepun odraslih. Uvijek se veseli vidjeti malinu djevojčicu, to je vaša čer. To je vaša unuka. To je moja Marija. Ja to ne dam. Zato sam danas došao tu. Dalje. Publicirali zajedno, nećemo sad gnjaviti. Dalje, šivaj. Pogledaj, tu su ta sva imena, to su moji dokazi. Ja sam znanstvenik, ne smiješ loža predavanje da reališem dokaze, ali to sad vam ne treba, vi mene vjerujete na riječ. Onda je to Amir Hodžić. Amir Hodžić je u Jutarnjem listu rekao, crkva je na mene poludila, smija se. Rekao, ja nemam spol. 2 knjige. I sad ćemo malo Amira Hodžića preskočiti. On je došao iz onoga dijela Srbije, kako se zove dio Srbije, gdje su muslimani za Stanca. Došao u Zagreb, nije doktorijal, ne možem doktorijal. Ovo reći možda 3 stanice. Ali je bio na edukaciji koji je platio, kako se zove, nek Stuhlhofer je mentor. A platio je ovi, kako se zove, što daju lovu, Šoroš, tako je, u Budimpešti. I oni su u Budimpešti, sad smo ovo prepričati, napravili plan kako će u Hrvatskoj uvesti spolni odgoj u ličku državu. Šta je najsmišnija svega više, oni to planirali za Bosnu, Hercegovinu i Srbiju. A oni Srbi tamo još spavaju gore protiv Hrvata. Ne znaju da smo i mi zadnja brana i zadnja nada da će bez nas nastradat. Ja izgledam, braća Srbi, daj, ujedinite se, nisu Hrvati nama neprijatelji. Vi ćete proći još gore od nas. Stuhlhofer, pogledaj sad tamo, pisat ću, šivaj, pogledaj mentora. Bibi piše, daćemo, Zagreb Pride, vidiš šta je udruženje Q, znate šta je Q, čekaj, znate šta je Q? Q, to je queer, engleski je to nastran, oni sami sebe zovu nastranima. Ali mi ja to ne smijem reći. Pa nisam ja da ime. U mome selu se kaže izdivati imena, pa da kažu Čoro, Čelo, Coto, jel? Ali je izraz nastranost vlastitoj udruzi, nisam ja, nego ona sama sebi. I ona će stupat sad po splitskim ulicama i ti moraš reći da to izvrsti. I šta oni hoće? To nije tako glupo. Oni su se namjerno nazvali nastranost, jer traže ne da se njima ne zna, nego da se nastranost prizna kao dio života, kao dio normalnosti. To je rodna ideologija. To se treba za crkvu zanimati. Nastranost. Ne da nije grijeh, ne da je ljudsko pravo, nego to je normalnost. Potpuna propast i rušenje paradigme o tome što sam našli predavao. Ako se neko zove nastranost sam sebe zove, i traži da mi to prihvatimo, da uđe u zakon i da uđe u škole, da to znači da on traži da se promijeni potpuno stavi nauku. O tome mislim. O filozofiji. Ja sam mislim na znanosti. Meni je lako u znanosti kad imaš anatomiju, ne znaš šta da ne napisam ni anatomiju, ni fiziologiju, ni histologiju, ni patologiju, ni patofiziologiju, ni psihijatriju. To je filozofija. Pogledaj Srbi. Imaju lezbijski i gej kulturni centar Deve. To su djeve. Pa nisam ja izmislio, ja volim Srbi, ja sam to rekao. Mojte se sad meni, drugo su četnici. Dalje, rodne tranzicije.
pozicije mladića, to je taj Amir Hođić iz kako se on zove, Sanđak. On radi u Zagrebu i dobija posao. Čekaj, di mi je ovdje da piše Srbi, uvijek smije. Pogledaj, tu je migracija, puno sreće. Beč, Beograd, Zagreb, oni to sve spajaju, šibaju. Pogledaj šta piše, kreacija spola, roda. Vježbenka, znaš šta ovo znači? LGBTIQ. Lesbian, gej, to je peder, homoseksualac. Biseksualac je peder. Muško i žensko. Transseksualac, to ne mogu dobro objasniti šta je transseksualac. Budi da spola nema, on se proizvlači u ženu i muškoga svaki dan. Ja ne znam što onda uradi s kim ima spolno odnos, to nisam uspio otkriti u tebi. Ali pazite radi se spolno odnos, nemojte se ljudi. Gospodo svećenici, što ste me zvali? A i onda imaš ovaj Q, to su ti nastrani. Ovo je nastrani. Znači, stablo, caklo, šta je. I onda ima vježbanku o tome, čovječ. On je napisao vježbanku u sred Zagreba. Taj čovjek je napisao vježbanku i onda su njegove knjige uzete za literaturu, za spolni odgoj od strane Željka Jovanovića. Ali nije Željko Jovanović, to su naši. Ja znam članove odbora. Fine ljude, Hrvatice i katolike. Imaš onoga doktora, rekao, pa je li to tako? Zašto da mi ginekolog? A kako ja znam studente? Bio je očajan student. Ginekolozi su uglavnom bili očajni studenti. Dalje. Evo da. Pogledajte koja je njegova projekt, on ima projekt. On ima projekt, plaćen na stipendiju Šoroša u Budimpešti, Aleksandar Štuhov i jedna Mađarica, kako se zovu, mentori koji su napravili nekoliko godina prije nego što je Jovanović uveo taj projekt. Sve je bilo spremljeno i plaćeno. Dalje. Prijedlog, jel' tako? Pogledaj ovaj prijedlog pilotnoga. To je Jovanović bio za pilot, ali ga ne da minje, ne da ga ukine, ne da ni danas. A pogledaj ovo mi je drago, pogledaj. Obrazovnih sustava u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji i Srbiji. Volite svoju braću Srbe, žalite ih. Oni misle da smo i mi neprijatelji, mi smo njihovi prijatelji. Ali moramo biti pravi prijatelji, braći. Dalje. Smjernice, ne mogu sad to raditi. Pogledaj, senzibilizacija za pitanja rada spola, koja je naglašava potrebu povezivanja institucionalnog sustava, škola, fakulteta i autonomnih osnovnih obrazovnih programa koje nevladine organizacije. Formuliranje preporuka za promicanje rodne spolne ravnopravnosti u školskom programu. Sve je bilo pripremljeno. Dalje. Trenutna situacija u Hrvatskoj, piše on. U okviru vjeronauka nije adekvatan odgovor na stvarne potrebe Hrvatske adolescenta. Aha, moji vjeroučitelji, šta sad? Napisati je tip iz Sanđaka, doduše sam diplomirao u Zagrebu, u Budimpešti projekt rekli da niste vi dobri. Malo govorite o seksualnom vjeronauku, a i krivo, jer ima 4. Znate li ponoviti? Heteroseksualno, homoseksualno, biseksualno i prekokortesko. To morate učiti. I sad će doći po vaše knjige. Zadnji slajd je. Jeste čitali u novinama? Jovanović je imenovao povjerenstvo koje će očistiti knjige, i to crkvene knjige. I neće očistiti oni koji ne vjeruju u Boga, koji nas mrze, da Isus nije, da je Isus sin Božji. To neće čistiti. To smo mi kao glupi kod toga. Nego će očistiti da je brak odnos muškarca i žene. Potom dolazi gospođa Znamenjeva, napisao se na prvom način, mojima se nekako vrkaš. Hrvatica, nema šta. Jovanović je imenovala. I rekla je, dolazim, ali sporo. Zato je danas taj veliki dan, kad je Ustavni sud to donio. A čita je, sjetite se Tuđmanova pomirenja, čita je Mata Arnović, komunisti, svaka mu čast. Je tako? Nemojte se igrati, nemojte se igrati. Neprijatelji nisu tamo gdje vi mislite. Dalje. Evo, pitanja. Postoji sad, to sam sve rekao. Koji su stvarni ciljevi Modula 4? Stvarni ciljevi Modula 4 su uništenje zapadne civilizacije, a ne vi. Vi ste presitni. Vaše kćeri su prenevažne. Vaši sinovi su prebijedni da bi se oni vama bavili. Oni uništavaju civilizaciju namjerno i to otvoreno govore, ali nemaju argumenta, a ne daju vama govoriti. Oni prihvaćaju da oni govore, ali ne daju nama govoriti. Zato se sjetite što sam vam pričao, rugali ste se. Koliko se god mi udaljimo, moraš me voliti, ja je tebe i ti mene. I ja imam ljudska prava. Svaki razgovor sa prijateljem rodne droge počne sa time da ti imaš ljudska prava. Ne smije ti ništa. E sad ti njega ne smiješ pričati, pa normalno ne smiješ pričati, neš ga uzeti. To je budalaština. Dalje.
Onda sam na ovo već dao, to neću, komunizam. Čekaj, stani, neko, važna stvar, ne znate tu stvar. Sve je počelo, ne bi vjerovali, sa Friedrichom Engelsom. Vi znate Marxa i Engelsa, tako? To su dva doktora koji su napravili komunizam, ali su zaboravili prva na pasivno, jel tako? Znaste? I oni su zapravo napisali da treba ukinuti klase, što nije tako glupo. Bila je sirotinja, ovi bogataši, objesni francuski kraljeva, rekli te kolače, sjećate se toga. I ljudi su poludili, želi su, moj čače radio u Crnoj kući u Dugom radu i pivale su cure, moja mate pivala, sviđaju se ono, razgledali. Crna kuća od Matuna, šta izide momka iz Katuna, Čalamintan sam izvali, to je bio karbit koji je jeo je koš. I ljudi su imali pravo pobuditi. Došao Karl Marx i Friedrich Engels je napisao treba uništiti te klase. Nastala komunizam, revolucija. Oni se sami odrekli dok su još bili živi nastala revolucija, da sam ne pričam. Ali nisu problem na pasima i 300 milijuna ljudi je pogledalo zbog te revolucije. Komunizam pa samo od sebe, nikoga nije srušio. On je samo od sebe pao, to znate i ne znam. Međutim, ostao je jedan zapis Friedricha Engelsa iz onoga vremena kad su oni pisali tu teoriju, da sad znamo ta djela, odnosno ne znamo, mi znamo stavljeno, u kojem on kaže, nužno je razoriti obitelj, jer u obitelji je žena zarobljena i u podređenom položaju. Od tada se to vuče. To su uzele feministkinje, znate koje su feministkinje, ove koje se bore protiv muškaraca prejako, bez potrebe. Mi moramo voliti žene i naše žene biti dobri i dati im da se školuju i da je pola posla radimo mi, tako da to mi sve znamo. Međutim, ne možete sa muškarcem mrziti. Smatra da su to svinje, ima dobro i viceva muškarce, muške svinje, ono, jeli gledaju balon, piju pivo i tako dalje. Međutim, je to onda upotrebljena ova homoseksualna populacija koja je postala sa ljudskim pravima vrlo utjecajna. I sada ta Engelsova ideja o razaranju obitelji dolazi preko homoseksualnosti da razori obitelji. I zato ljevičari glasuju. Oni nisu liberalni, oni su jako neliberalni. Imaju dobrih ljudi, nema šta. Ali zašto svi lijevi? Milanović, Pusićka, Baldasar. Svako kaže, ja sam lijevi, on glasuje za homoseksualni brak. Ali nije uopće razmislio o ome što ja pričam. I on misli da to uopće nije istina, on glasuje radi Engelsa, će reći, radi komunizma. Nova revolucija, novo razaranje svijeta, neće biti ispod 400 milijuna mrtvih. Jer se ne radi o ratu, nego se radi o uništenju genetskog materijala, potpuno promašanoj biologiji i antiteoriji evolucije. Žene su već u logorima jebeno. Prvi krug, sjećate se Solženicina, sada pričam sve. Prvi krug, ženski krug u farmama za rađanje djece homoseksualcima. Biraju se stanice, Hitler je za njih dječji vrtić. Izabereš maratonca, genijalaca koji spremaju, znaš, imaju banke stanice. Sjećate se bitke, kad mi oprosti, ovaj nemaju pravo glasa, svećanici večeras. Kad je bila bitka, kad je Milinović, ministar zdravstva, je donio zakon, pa je došao ovi Ostojić, pa ga promijenio. I znači se rugaju crkvi. Crkva pustite da se oni rugaju, treba pustiti znanstvenih. I kaže crkva, pravo da sad ne ulazimo, kaže ne smijete zamrzavati i bacati oplođene jajne stanice, okej? Znači? Međutim, što oni rade? Oni te oplođene jajne stanice ne stavljaju stanice niti od tih čak homoseksualaca, nego birane. Oni oplode imaju. Ti kupi, odeš kao dućan, kupi nešto po stole. Molim vas, dajte mi jednu oplođenu jajnu stanicu od jednog Nobelovca, ali koji je nije puno ružan, ali imaju velike glave. I jedne ženske sa velikim prsima i da je 1,80 m. Kompjuter ide u grob, što ti izveštjeli dajte. Ti ideš po Ukrajinu, $15,000, gledaš žensku kakva je, pa dobro ima sve što treba imati, lipo će mi roditi. Daš tamo to platiš, on to napravi. Ti ideš u krčmu, pušiš, piješ, igraš na karte, vratiš, imaš dijete kako si poželiti. A to je došlo od Svjetske zdravstvene organizacije. Ona je to dopustila. Samo malom definicijom. Dalje. A ima to sam staru prezentaciju. Dobro, hvala Hristu. Hvala vam, ja se ispričavam. Ali zapravo se ispričavam neiskreno. Samo formalno. Ja govorim istinu.
Ako ima neko, ne ovdje, i ovdje, ali ako ima neko u gradu, u državi, u Americi, da se meni suprostavi o ovome što sam, ja ću opet raditi su prezentaciju, govoriti ste stvari. Pa da vidimo ko je ko. Da vidimo ko je kontroversan. Da vidimo ko laže. Da vidimo ko je propustio. Dobro pregledati literaturu, ko ne zna podatke. Oprosti mi, braća i sestre, što govorim tako ružno i tako agresivno. Ali došao sam reći istinu. I molim vas, ako možete napraviti neku kartu ljubav, da sam predavanje muhti. Napravit ćemo, znaš što vidite mi ljubav. Kad god kaže neko da sam kontroverzan, vi mu recite nije. To je čovjek koji zna i koji te izazva na suočavanje, ti ne smiješ doći. Pazite za koga glasuju. Ja volim ljudi. Ponavljam, zadovoljnim, Boro Laban, moj veći prijatelj, brat, probatikao sam, krvi naša razlica radi. Obožavam ga i on mene. Komunisti. Ja volim komuniste, zašto ne? Dobri ljudi. On ne vjeruje u Boga, što je rekao Ipo Josipović. Ta iskra se nije upala u meni. Sjećate se vaše nadbiskupe, to je velika lijepa rečenica. Ta iskra se nije upala u meni. Ma pitanje u kome se ne upala. To se ovaj divio, nećemo sad o tome. Ne radi se o tome. Radi se o kompletnoj kulturi i lijevih i desnih. Radi se o novoj komunističkoj revoluciji koja dolazi od Engelsa, kao što je došla i ona koja je proizvela 200 milijuna mrtvih. Ne dajte da kažu sam kontroverzan. A ako kažu, neka me nađu. Imam znajmo sam sad ja veći prijatelj. I on će dati. Doći ako ono. Ajmo se suočiti. Izazivam zadarske intelektualce, ljevičare. Prof. Dođu, gledajte. Vi ćete da prostoje, tako. I da ufino se ruku. Možda ufino, možda u ruku, kako hoću. Ali ne dajte da vas prevari. Zato sam ovako predavao i hvala vam. Vjerojatno sve govori, ja da sam slušao ovako na teologiji, možda bi danas bio ko zna gdje. S ovakvim zanimanjem i profesore, doista od srca vam zahvaljujem i na iskrenosti i na dobroj volji. Profesor, evo ne znam, jeste li upoznati i ovih dana i u političkoj kampanji i angažmanu, evo, nadamo se da će biti povoljno za njega, evo, kao osobu, jer je doista vrijedan toga. I ukoliko imate neko pitanje ili neku nejasnoću, slobodno, iako profesor već ide natrag za Split, ali rekao je drage volje za sva vaša pitanja i sve ono što vas zanima da je otvoren, pa evo, dajem riječ vam. Dobro. Ja sam vas predsjednik pozorno slušao i zahvaljujem se. I nada se od svega toga vjerujem da je to zaista istina. Ali kad ste ono rekli dalje, nema više dalje, nego da je rekao, nema budućnosti. Pa ja postavljam pitanje, ma koja je budućnost? Što će ništa ostati? Što će od svega toga izaći i na kraju, koji je naš rezultat? Govorimo. Hvala, ovo je pitanje. Sve je nalaz zastrašujući. Možete vi sam sve odgovoriti s nama, to dovoljno kao da to odgovorim. Ali o tome ja promišljam i reći vam vrlo jednostavno. Nemojte mi to vjerovati jer nisam siguran. Nemam brojeve. Ali znam biologiju, znam dobre povijest. Bibliju slavu. Kako ono počne Biblija za broja sam? Na početku bijaše riječ. Slušaj, ja mislim da je to teorija evolucije. Ostaće oni, pogledaj kako patetično govorim, ostaće oni koji budu čuvali svoju djecu i svoje obitelji. I nije ta izlika. Zapamtite da ja večeras nisam govorio sa pozicija crkve, da sam bio neizrecivo, stidim se. Nepristojan rekao sam da nema Boga i da ne govorim ime crkve. Ta rečenica večeras iz mojih usta nije došla od oca nadbiskupa i od mojih novih prijatelja svećenika ovdje od Luke, koji zapamtio se imena.
Alvisa, bravo, Šapć, odličan je tim. Da, ja sam isto bio odigrač i do Zdenka. Nije došla je od mene, jer sam vam mrvicu tumačio teoriju evolucije. Ja, čovjek koji sam publicirao teoriju u britanskom časopisu, to nije lako. Sinovi su mi izrasli u filozofe i ne mogu vjerati da je tata kreten publicirao u takvom časopisu, jer ne mogu ni primilisati. Ostaće oni koji budu the fittest. Ostaće oni koji budu najprilagođeniji novom vremenu. A vi odaberite šta znači biti prilagođen novom vremenu. Hoćete biti penjeni ili ćete imati dicu? Hoćete li dicu odgajati ili nećete? Svi oni čija dica poviju na motoru, svi oni čija dica se ne ožene, su negativno programi, ali nije to grijeh, nema grijeha, nema Boga, nema svećenika. Prema teoriji evolucije Charlesa Darwina. Ko će ostati, prijatelju moj? Ostaće oni koji bude valja. Evo, dragi profesore, ovo naše druženje polako treba dovesti kraju, ali vidim da vrlo rado i ljudi koji su vas slušali, a i osobno doista govorite toliko uvjerljivo, govorite znanstveno, govorite s podlogom i mislim da bi trebalo doista ovome i češće, više, a i možda u široj javnosti prezentirati. Na koncu, prije nego što evo zamolim oca nadbiskupa da evo i da završnu riječ Ako me mogu blagosloviti da dođem do Splita. Evo upravo to će uputi na svoj očinski blagoslov, doista nam treba svima. Htio sam samo još jednu stvar, treba je doći do Igor koji je zadužen bio u Biskupijevu vezano za, vjerujem, svi znate, i građansku inicijativu u ime obitelji i referendum koji će, ako Bog da, se ipak održati kako stvari idu. Ja predlažem svima vama, ako znate nekoga koji još nije potpisao, evo ovo što je rekao profesor, na nama je odgovornost. Mi jednostavno tu odgovornost u vrijeme u kojem živimo moramo prihvatiti i moramo se ozbiljno ponašati. Evo, profesor, još jednom zahvaljujem vam i neka vas Bog blagoslovi, a neka Otac nadbiskup blagoslovi sve nas. Bilo nam je fino razmišljati sa znanstvene strane o velikom tajnstvu kojega nikada do kraja ne možemo spoznati, a to je život i vrijednota života, kako ljudskoga, tako i onoga prirodnoga koje je Bog stvorio. I mislim da smo večeras, slušajući baš o znanstveno izlaganje, osjetili kako ima netko koji je sve ovo lijepo stvorio i nama kao ljudima dao u ruke da se tome prilagodimo njegovom planu i da pomažemo jednim drugima da njegov plan Božji ostvarimo. Iz izlaganja smo osjetili kako ima puno remetilačkih snaga koji danas djeluju i djelovat će do konca svijeta, jer onaj dijabolus koga je Biblija zapisala kao zavodnika od početka ne miruje i danas zavodi i sretan je kad ima mnoštvo uza se, kad drugi osvata, kad oni ostvaraju njegov plan, a njegov plan je dakle da Bog nije stvorio, nego je da je čovjek sam stvaratelj i da može učiniti što želi. Hvala vam za ovo razmišljanje koje ste nam večeras uspjeli i dinamikom, i teorijom, i znanjem posvijestiti. Mislim da odlazimo s ovoga sastanka, s ovoga skupa, sa jačom sviješću i željom da zahvalimo Bogu što nismo zavedeni, što smo u poniznosti spremni prihvatiti njegov plan, pa i onda kada nas lupaju, kada nas ponižavaju, radi toga što smo sljedbenici istine. Pa ostanemo u tom pogledu uspravni, ne bojimo se, jer Gospodin vodi povijest. A kako je Zdenko zaželio da vas blagoslovim, ja ću to učiniti. Makar ne običavam na ovim tribinama, ali to rado činim, neka vas Gospodin blagoslovi, pomogne da budemo zaista njegovi pravi i odani suradnici. Gospodin s vama. Pod ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo tako smo kombinirali vjeru i znanost, idete u miru.